Ҫӗршывра вара «Культурная среда» федераци проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн регионсенчи 40 театра тӗпрен юсама йышӑннӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ валли 400 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Атӑлҫи федераци округӗнчи анлӑ ӗҫе чи малтанах Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче пуҫӑннӑ. Пӗлтӗр театр 85 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Унччен кӑшт маларах кӑна чӑн-чӑн кил тупса тӗпленчӗ ку пултарулӑх ушкӑнӗ. Мускав проспектӗнчи Ҫеҫпӗл кинотеатра 2016 ҫулта панӑ сцена ӑстисене. Унтанпа тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ҫурта ҫӗнетнӗ, анчах иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тунӑскере пӗрре те тӗпрен юсаман. Тӑван килӗ пек ҫывӑх пулса тӑнӑ кӗтесе хӑтлӑлатма артистсем хӑйсем те пулӑшнӑ. Кӑҫал вара «Культурная среда» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн укҫа уйӑрни вырӑнлӑ пулнӑ. Общестроительный ӗҫсем кунта система отопления, шыв системисене улӑштаратпӑр ӗнтӗ веҫех. Пожарная сигнализацисем веҫ улшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ пулать ӗнтӗ. 47 миллион тенкӗпе ҫуртӑн тулаш енне тӑррине юсаса ҫӗнетнисӗр пуҫне шалта та чылай ӗҫ тумалла. Паянхи куна чӳречесене улӑштарнӑ, халӗ залсенче юсав пырать. Артистсем отпускра пулин те театрта мӗн пулса иртнипе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Паянхи кун хӗрӳ ӗҫ пыни вӑл пире артистсемшӗн ҫӗнӗлле ӗҫлеме хавхалану парать. Ҫӗнӗ керменте ачасене валли пирӗн аслӑ ӑру ҫыннисем валли ӑшӑлӑх тата килӗшӳлӗх, туйӑмлӑх илсе пырать пуль тесе шутлатӑп. Строительсем кунта сезон хупӑнсан ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе графикпе ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Подрядчикпе тунӑ килӗшӳре мӗнпур ӗҫе чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.